Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Lotha Hoho khan pra to Nagaland government ke Nagaland Petroleum aro Natural Gas Rules and Regulation 2012 amend kuri kena 2018 20 November te MOU sign kura to honor na kura tak to tai khan Lotha la jurisdiction pra oil exploration aro gases khan to tai khan extract exploration na kuribo koi kena koi ase. Nagaland government pra Assam lote kotha kuri loi kena dispute area bill te oil explore kuribole nimite kotha kuri kena thaka opor te Lotha Hoho la chairman aro general secretary pra government ke 2018 te memorandum likhi kena thaka yat dilaise koise. MOU sign kuri kena High Court te file kuria withdrawn kurise hoile bi Guwahati High Court bench khan pra to 2019 te logical conclusion anibole kurise hoile bi itya tak bi pending te ase koise. Lotha Hoho khan pra koa to MOU sign kuria to legal documents ase, MOU itu pra PIL wapas loi anibo pari koise. Hoho khan pra Nagaland government ke Assam la unjustified to kile accept kurise koi kena huti ase aro Lotha pra petroleum aro natural gases te regulation banai kena thaka itu to khali itu to tai khan karne nohoi hoile bi sob Naga karne kuria la ase koi kena janai dise. 2012 la rules hisab te Naga Hoho aro ENPO khan ke no objection certificate dibole koise. Inika kuri kena kile non stakeholders khan ke NOC issue kurise koi kena tai khan huti ase. Itu karne tai khan pra natural gas, petroleum khan to tai khan la honor na kuria tak to tai khan itu tai khan la jurisdiction pra exploration aro extract na kuribo koi kena khobor kuri na thaka itu apni khan ke age janai di ase. Next news to Guwahati High Court bench pra government aro Food and Civil Supplies khan ke National Food Security Act 2013 under te section 4, 5, 6 aro 8 implement kuribole janai dise. Itu act under te Anganwadi te bacha khan ke cooking meals, drinking water, sanitation facilities thakibo lagi koise. Ama khan aro dudh nula eneka milk nula khan ke government khan pra free milk to dibo lagi koi kena affidavit file kuria itu hearing kuribole nimite janai dia itu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Mon te 29 of April te enforcement squad khan pra to school usor te tobaccos khan to bikai thaka itu khan karne raid kurise aro bishi saman tai khan phelai dise koi kena khobor kuri na thaka itu apni khan ke janai di ase. Next news to Kohima Village Night School khan pra to bacha khan ke ekta hope dise koi ase. HS of Kohima Village Students Union khan pra rati te lesson shikai ase koi kena janai dise. KVSU General Secretary pra koa to night school to 1980s pra tai khan to eneka cholai ahi ase koise. Under Kohima te night school to charta jaga te ase, charta ena loi ase koise. Itu school te apni ki la age hoile bi jabo pare, ahibo pare koi kena koi ase. Aro itu school te apni la feelings khan bi express kuribo pare. Aro itu school te organizations, groups, individuals khan pra poisa to contribute kura itu pra hi tai khan to manage kuri ahi ase. Aro ketiaba to eneka manage kuribole bi diktar pai thaki aro funds khan nathaki koi kena koi ase. Tai khan itu manage kuribole nimite fund raise khan nishina bi eneka kuri kena night school to cholai ahi ase koi kena khobor kuri na thaka itu apni khan ke short pra janai di ase. Moikhan aji karne imani kuribo. Next video te log kuribo.